van duhmi a si. Anyway, a si ahcun pakhatnak ah Chinland cozah pi nih Rakhine A kong he statement an chuah nai statement an chuahmi chungah khan tel i mah statement an chuahmi chung an telmi chungah khan zeitindah an tel i zeitindah anmah nih an ṭial timi kha ka van rel ta lai i 2025 August 11 ah ULA AA nih Paletwa cu Rakhine ramkulh chung i pengkomh pakhat ah an khum kong an chimmi kha kan dohkalh tiah Chinland Council nih an chim. An pe rihmi Chinram cozah cu Chin miphun i kan covo a simi fimcawnnak nawl, ngandamnak kong he pehtlai in zohkhenhnak nawl le minung hawi cung zawnruahnak vialte kan sungh lonak ding ah pehzulh ding kan i zuam lai tiah Chinram cozah nih an thanmi ah an langhter. Chinland cozah nih AA nih Paletwa Arakan ram kong he pehtlai in a chiahmi kong he pehtlai in statement le cathanh an chuahmi kha ka van rel cang bantukin tuzaan ah mipi sinah zeidah chim ka van duh ti ahcun Rakhan A nih hin zeiruang dah Paletwa hi a duh timi kha cu hlan zong ah ka rak chim cang bantukin Siokpuai ning ka van chim ṭhan lai i Rakhan A nih Paletwa a duhnak bi hi zeidang si lo i sipuayi si. Sipuayi si. Zeiruang ah dah Rakhan A nih hmun dang ka dang in sipuayi a tuah kho lo maw? Hmun dang ka dang in a ram a sersiam kho lo maw? Timi mipi le biahalnak um lai. Rakhan A hi ral a ngei tuk timi cu mipi nan thei dih. I Rakhan A nih sipuai a tuah khawh cemnak lam hi pathum um. Pakhatnak cu Taluk lei lam tilo border lei khi si i pahnihnak cu Paletwa lei si i Paletwa le India ramri lei border lei khi si. A pathumnak cu Bangladesh ram lei khi si. Khikhi a mah mah pathum khi a caah men bak a si i a caah biapi takmi a caah a si a principle chungah ai telmi a principle tangah a ummi vialte kha si. Mah lam thum ah khi khuika le khuika dah lam a pit ti ahcun Bangladesh le Taluk ramri lei khi AA caah a ram sersiamnak ding caah le a hermi thilri zelnak ding caah lam a pit. I AA ca lam a ṭha cemmi le lam a awn cemnak cu Paletwa a si. Paletwa le India ramri khi a si. Le ka zong zeidah chim ka van duh tiah Bangladesh lei cu zei zei ruangah dah lam a pitnak kan ti timi ka bi mipi len bia halnak a um lai. Bangladesh ram lei i AA ca lam a pitnak a ruang cu Bangladesh ram chung vialte ah sac ralhrang nih aw lampi ti ko seh sac ralhrang nih security an lak dih i sac ralhrang nih khualtlawng khualtlawng motor vialte kha a phit dih. A phit dih tikah Bangladesh lei in AA Paletwa lei bantukin rian a ṭuan kho lo. Paletwa bantukin Bangladesh lei ah khin AA nih thilri a la kho lo India ram lei ah. Atu i AA nih thilri a lak cemnak le a hman cemnak lampi cu Paletwa lampi khi si. I zeiruang ah dah Paletwa lampi Paletwa hi AA nih a duh ti ahcun kan point chung kan luh hlan ah Paletwa Rakhan ram i rak kai i Rakhan in Paletwa, Paletwa le a kal i Saiha, Saiha in Lawngtlai lei in thil khi cun Assam umnak lei khi thil khi an lak i tikhin an lupi. An lupi i an hermi vialte kha an zei ka ti lai Kale an lak i Kale Mizoram lei zong nih tax an lak ve i tikhan rian an ṭuanṭi maw ṭuanṭi lo timi kha cu a ṭha tein keimah nih ka va thei lo. Asinain AA nih Paletwa duhnak cu amah atu atu in hmailei caan tiang khi si. Atu AA ralkap le CB thlanglei CB nih an eimi tirawl khi thlanglei Paletwa lei in India lei ah an lakmi lawng te a si. Kawlram chungin thil AA nih a la kho ti lo, a caw kho ti lo. Ka le Taluk lei AA nih thilri duhpoah a cawk kho ti lo, a la kho ti lo. Bangladesh ramri lei AA thilri a la kho ti lo, a cawk kho ti lo. I atu Palewa in Saiha lei in khin India ram lei khi AA a pawcawmnak le a hermi thilri a zelnak le CB pawl an hermi thilri an zelnak a si. A hlei MDF Mara te pawl Saiha cu MDF Mara an rak umnak si i Saiha in influence Saiha Saiha in influence an tuah i influence an tuahmi kha tuah an active pi an active pi i atu an kalpi cuahmah mi khi a si. Le zeidah chim ka van duh ti ahcun AA a hrampi le a thazangpi le a pawcawmnak le a ṭhawnnak le thazangpi cu Palewa khi a si. Atu Palewa pi khi CC si hna seh, Chinland Council ralkap si hna seh, or SAC ralhrang pakhat khat nih khi van chut hna seh law, AA khi thazaang a tla bak lai. Zakhat ah 60 cu AA thazaang a tla bak lai i a ke hleng khi an phelh si ko. Nan duh lo sile thil sining ṭha tein hlat ung law nan thei ve ko lai. Mah ruangah khi AA nih Palewa khi a tlaih bak a tlaih i a thla siang lomi khi a si. Ka ka chim pin kan fian a hau. Okay, a si ahcun ka van pe ṭhan ti lai i Chinland cozah nih Palewa AA nih Rakhan ram ah a khummi le New Rakhan lan ti ti ko si law i a chiami kong he pehtlai Chinland cozah nih a duh lonak kha a langhter ve i mah Chinland cozah nih a duh lonak a langhtermi hi zeitik ah dah a active ter ti lai timi cu ka thei lo. Atu ahcun Palewa kong he pehtlai in Chinland cozah pi nih statement lo a chuah rih. Asinain mah statement a chuahmi zeitik ah dah a active ter lai i zeitik ah dah Palewa lei ah Chinland cozah le a ralkap pi nih rian an ṭuan ti lai timi cu ahohmanh nih kan chim kho lo. Anmah Chinland cozah le hruaitu lawng nih an theih lai. Okay, a si ahcun Chinland cozah pi nih cun statement cu a chuah cang. Ka zawn thil ruah awk a ummi cu ka chim te la ka ti ko nain khual ka tlawng peng caah ka ra chim kho lo i ka zawn hi ruah awk a um ngaimi cu Palewa pi cu AA nih a control a dik. I CB CB he a pehtlaimi thil a si hawi he he CB kong chim ka fom lo na chim lo awk a ṭha lo caah ka van chim ko lai i AA nih atu ah Palewa pi cu a control i a kut tangah chia a dik. A control cu hlan nih a rak control i atu tiang control. I nai August ni 11 ah atu AA nih Palewa cu Rakhan ram ah official tein ka chia cang timi kha mipi sinah theiternak le hngalternak a tuah. Mah kong he pehtlai in Chin Brotherhood ziah Chin mipi ca dothlennak kan tuah nan ti lo ma nan holh lo. AA nih Rakhan ram as Palewa rampi cu Rakhan ram a chiami kong ah Chin Brotherhood nih zeiruang nan holh lo. Ka ka bia halnak si. Mipi nih ṭha tein kan tuah a hau. Dai tein a um awk um awk kan ṭha lo. Daithlang awk kan ṭha lo tutan thil a cangmi hi. CC ralkap nih Naya Palewa eh, sorry AA pakhat thong an thlak i a thimi kong ah statement an chuah. Chin ralkap kan si nan ti a hlei ta a hlei in CNO si de. Chin National Organization na ti lo maw? Chin National Organization nan min lo nan dir. Mah kong he pehtlai CB supporter pawl le lobby pawl zong ṭha tein khua ruat u, ṭha tein ka bia ngai u. Chinram caah rian kan ṭuan nan ti. Chinram caah Chin mipi ca rian kan ṭuan i Chinram caah ral kan tuk, mi Aung Hlan kan do nan ti ṭung. Ziah Me Aung Hlan nan do a dik. Me Aung Hlan ah ṭih a nung domi Chin dami ah AA Chin a kan Chin mi a kan tlaihhremtu khi Chin a kan tlaihhremtu AA nih Chinram bak a simi Palewa Rakhan ram ah a khummi kong ah ziah dai tein nan um ziah nan hawl lo. Mipi nih ṭha tein nan tuak hau. Palewa AA nih a ram a khummi kong ah ziah CB pawl nan hawl lo dai tein nan um. Nan ka nan cip. Mah kong hin Chin mipi nih ṭha tein nan ruah a hau. Daithlang awk kan ṭha lo. Holh sawsawh holh lo in le hna i chiat awk kan ṭha lo. Mah nih a fiantermi cu AA nih Palewa, Palewa cu Rakhan ram ah a chia i a chiami kong he pehtlai in Chin Brotherhood ai timi paruk le ZRA ai timi nih Chinram miphun dang nih an lakmi an ram chung an chiami kong ah dai te an um. Zeiruang dah an um? An i timmi cu Teinak hmailei ah CC hi va rawk sual sehlaw tahchun ah Chinland Council pi va rawk sual sehlaw Chinland Council pi hi CB le A nih va tei sual hna sehlaw AA le CB nih khin hruai hna sehlaw atu i Chin mi Chin mi vialte Laimi vialte Rakhan AA le CB a support lotu le a dodaltu pawl hin sal ah nan tang dih la. Khakha nan fian hau. CB dothlennak cu Chin mipi dihlak caah a si lo timi hi a fiang. An men pi, an principle pi hi zeidah a si timi nan theih hau, mipi nih nan tuaktan a hau. Kan Chinram miphun dang nih an lak zongah a pawi a ti lo tu CB. Ka kham a hawl lo tu CB. Anmah nih kan ram kan an uk ding le an hruai ding cu na tuak kho maw? Dai te um awk kan ṭha lo. Nan ruat bal maw mah ko hi mipi, Chin mipi? Rakhan nih Paletwa a ram ah a chiah. Chin Brotherhood ka kha an holh lo. Asinain AA pakhat a thimi ruangah statement an chuah. Chinmi kan rampi hmailei ah teinak kan hmuh tikah India ram siseh, Taluk lei siseh hmun dang kaa dang he kan ram sersiamnak ding caah tingbawpi siseh a dangdang tax levy pawl sipuayi tuahnak ding kan ram sersiamnak ding caah a biapi bakmi AA nih a ram ah a khummi Paletwa pi CB nih zeitel an hol maw an chim maw? Ka bia ka van pial ta la ZB ZRA ZB CR Thantlang kan lak ta aw sala na te sala तेरे माँ के चोद ऐसे मत बोल ठीक है मुझे भी हिंदी से मत बात कर। Le Thantlang kha la ta aw na kan ti ti. Thantlang va kap hna sehlaw an hnulei CC nan kah lai. Mah nih a fiantermi cu CC na hi CC hruaitu pawl kha zuamcawh hlah u, nanmah nak thluak an ngei deuh. Nanmah nak nanmah hlan ah chuak cangmi an si. Nanmah hlan ah khua tampi a ruat cangmi le thil a hmu cangmi le nanmah pawl hlan ah ramdang a phanmi le thil a ti khotu CC hruaitu CNFA an si timi kan hngal lo. Don't challenge them. Thantlang va kap hna selaw tu khi Thantlang Hakha va kap hna selaw AA le CB nih an hnu in CC ralkap an kah la a fiang. Zei zeidah langhter? Tange nih nai ah Hualngo ram CNO CNDF dang kah hlan ah Tange nih sac ralhrang a rak kaimi CC ralkap nih an kham lio ah CNO CNDF nih Hualngo ram an kah. Matupi nih Matupi B1 nih Matupi a ummi CC ralkap an kah rih. CDM Mara nih MD, MD Mara nih CDM Mara an kah rih. Nan thluak pawl hin cu maw khi The Chinland Information ah hmai cu comment ra ṭial hau kan leh fawn hna cun nan ngai cawk la lo. ZRA thluak le CB lobby pawl thluak pawl ning cu ngakchia lan ta cel he lo. Atu ah ka van nawl ṭhan ko lai. A bia kha ka van leh ta la si. Thantlang kap cang, Hakha kap cang an ti lengmang. An thluak cu cu an kah sila an hnu lei CC, AA le CB nih CC ralkap nih operation an tuah lio ah khan atu i Hakha ka kho lo a tuahtu, Thantlang ka kho lo a tuahtu, Kale le operation ṭha te a tuah kho lo a tuahtu hi CB le AA nan si. Kana theih dih hna. Atu ah sac ralhrang Kale leng rak kaimi pawl zong CB nih nan bawm hna lo. CC ralkap le PDF pawl le a dang pawl nih an kah hna an bawh an ṭhuat hna. Atu tiang play one minute complete ah sac ralhrang lu kho lo nak zei ruang si CC ralkap nih dang kham cu mah kong kha zan thazan ah fiang te ka chim te lai. The Chinland Information nan lu le nan taw le nan ka ne cu ka zul dih ka hlat dih. An mah thluak pawl hi la Thantlang va kap hna selaw Thantlang ka karlak an hnu le kan kah hna la ti ka pe nan ti mis ko cu. Nan chuah hlan i maw CC ralkap pawl CNA a um cang. Ral kong an theih. Nan chuah hlan i maw CNF CNF hruaitu an um cang. Atu CNF chairman Pu Zing Cung ti pawl hna khi nan chuah hlan ah ral a tuk cangmi an si. Ral an tu hnu ah CNA CNF aa ṭhialmi si. National Army National Front ah aa ṭhialmi an si. Nai ti i Min Aung Hlaing nih aana a tin hnu i online chung kan ram kong a theimi lulak CB lobby le supporter pawl nih khin CC hna khi nan hei zuam cawn hna cu. Okay, ka bia va lut ning la. Le van peri ni law atu ah Rakhan A nih kan ram ah kan chuat. Rakhan ram ah an chia. Ram ka daw. Pasal ṭha kan si. Mi huaisen kan si an ti mu. Dawi a dawi bal lomi CB a timi pawl. Chin hriamtlai ai timi pawl. Hmailei ah Chin cun hmailei ah Chin ralkap ai tim pawl National Army ah ser ai timmi Chinram veng ai timtu hna. Atu ah pe khi nan pu AA nih Chinram a fir cang Rakhan ram Palewa Rakhan ah ser khi. Nan pu AA nih Rakhan ram Palewa a sermi Rakhan Palewa Rakhan ram ah a sermi kong ah pehtlai zia CB lobby pawl ka khama nan hawl lo. Lian Lawi ti pawl zia nan hawl lo. No Thangkap ti pawl zia nan hawl lo. Ram a ka ram ka daw a ti tu hna. Ziadah ti nan um nan ka nan cip. Palewa ke Chin ram si lo maw? Chin ram a biapi bak mi si khi. Chin ram a biapi bak mi cu sipuai kan ram sersiamnak ding ca Palewa le atu i Hualngo ram Pupui te te area khi si. Biapi bak mi si khi chawlehnak ah. Hualngo ram ka zong hi a tactic lung te si, a thluk lung te si. A zei dang si lo. Ka ka mipi nan fian hau. Atu Rakhan A nih Palewa Rakhan ah chia le CB Chinram ka daw a ti tu. Chin Nation Army ka sila ti tu hna. Kan ram a zuartu nan pu AA kong a ziah. Kan ram a la a firtu AA. Atu a ram a chiatu Pale Chin ram a ram a sertu AA holh zia kong he pehtlai nan ka nan chip. Dam te kum ah cu Chinlone media tu zar hmaizar chung ka ṭhu te lai. Cai lak kan phom te hna la rak ngai te u. Ka pei chan za ngai men hlawm deuh te an tlawm deuh rih. Nan ngai chok chok lo si lai. Kan ram caah rian kan ṭuan nan ti. Chin National Organization nan ti. Nan min pi lawng pe si ko he. Nan zan mang khi a tling la lo. Rakhan e zong khi mipi rak ka zum mu. Me Aung Hlan kan tai ahcun Rakhan ram khi Rakhan e nih Palewa a min a ram a chiami khi anmah tel chin CB zong nan zia nan ṭhin lo i nan pu AA nan chuah tak lo ahcun anmah he nangmah he Rakhan ram ah dawi dih nan si te lai. Rak hnga ko. Mah zawn te he CB CC nan ṭhawnter a hau i Chinland cozah ralkap tampi lakah CNA hi biatak tein Chin mipi nan ṭhawnter hau timi kha cu chim chih ka van duh. Ram ram ca rian kan ṭuan nan ti, dothlennak kan kalpi nan ti, kan Chinram nan zuar pa cu ma, kan Chinram nan zuar pa cu ma, kan Chin ralkap nan tha pa cu ma, kan Chin nupi nan tlaihhrem pa cu ma, kan Chin Khrihfa biaknak nan hrawh pa cu ma. Nan tai lomi tlawn nan zuamcawh cu ka chim cang kha. CNA cu Chinram ah Pathian nih thlawh a chuahmi si. Pathian nih National Army ding ah hin ser hlah sehlaw, rak timtuah hlah sehlaw, kum 30 leng hi a active ti lai lo, a nung ti lai lo. CNA timi min hi a piat cang lai. Kum 30 le kum riat tiang zei ruangah dah CNA timi min hi a piat lo? A ruang a um cu. Pathian nih ram dawtu pawl thinlung a hmuh. Amah nih a kan pekmi kan ram miphun dang kut in um a siang lo. Chin mipi nih vawleicung an nun chung tel ah nuamnak tem ve hna seh, federal hmu ve hna seh. Anmah te an ram ah an ram i uk ve hna selaw Kanaan ram i khuaitazu bantuk ah a luangmi Chinram ah luang ve seh timi Pathian nih a kan timhpiak i CNA zei ah kan rel lomi kum 30 leng Pathian nih a rak active ter hna i atu ah Me Aung Hlan nih ana van ti hnu ah Chin mipi kan lung a pem i CNA atu ah ṭhawnter hram kan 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 chuahter ko cu. Ṭhawnter hram kan thawk ko cu. A tang rihmi zong CNA nan ṭhawnter ahcun AA le CB nih Chinram an uk kho la lo. Asinain Chinram ah CNA a ṭhawn lo ahcun pakpalawng si lai kan dothlennak. Ram kan daw nan ti, ram ca rian kan ṭuan ti, hriam kan tlai nan ti. A zei maw cheukhat nih ram nan zuar. Cheukhat nih a karlak ah buainak nan siam. Keimah timi lungthin nan ngei pengtlang feeling kan kalpi. Mipi ka bia fak duh sual si le rak ka theithiam. Bia fak si loin bia dik kha ka chimmi si. Khawika dah ram kan dawt nan tinak cu nan langhter. A tak te ko ahcu CB le CB pawl cu nanmah supporter ca lawng rian an ṭuan hi i fiang u. Nanmah an dirkamtu hna le an support tu hna ca lawng rian an ṭuan hi. Kan Chin ram ca nan ṭuan lo hi. Chin mipi dihlak huap in rian nan ṭuan lo hi. Atu a hmai le nanmah nih teinak va hmu sual lawng la CB le AA nih. Atu CC supporter vialte hi zeitluk in dah nan ne na ke tang ah nan chia hna lai i zeitluk dah nan ni sawh hna lai i a hlei Lai holh a hmangmi le bang cu hmailei ah CB nih Chinram uk sual hna selaw Lai holh a hmangmi vialte Lai holh ha tlau lai nan fian a hau ka kha CB le A nih Chinram ah an uk ahcun Lai holh a tlau lai biaknak a tlau lai kan Khrihfa sin a tlau lai Thisen mitthli, thisen mitthli Chinram ah a luang lai. Khakha nan fian hau Chin mipi nih. Mah le unau le mah unau ti mifim tampi nih online chung cun nan hei khuang le nan hei au. Kei cu piat piat tatang ka chim. An tuahsernak hi nan zoh piak hna lo maw, nan hmu piak hna lo maw? Mah unau nan timi hna nih atu ah kan Chinram an pu nih a fir. Rakhan ram ah chia ko nain kaa khat in holh maw CB pawl statement kaa khat in chuah maw? Zeiruang dah play one ah kan lak piak? An ti maw? Zeiruang dah play one Rakhan ram an Rakhan ram ah na ser? An ti maw CB nih? Mah unau mah unau nan ti peng. Atu lawlaw seh i CB lobby le hruaitu pawl cu Jesuh hmanh ra sehla an lungfim kho ti la lo. An na thawkka tein anmah pengtlang le anmah lobby pawl miaknak le rumnak ding ca rian a ṭuanmi an si timi hi a lang thluahmah cang. Atu hin cu ai thawkka si ka ti kha ningkhat hnu ningkhat te a lang thluahmah cang nan hmu ko he. CB zong hi atu ning te nan kal ahcun A sau. Atu hnu kum khat pin cu Chinram ah hin nan nan thazaang um ti lai lo ka thei tuk. A ruang cu nan supporter dirhmun ka thei cang, nan income ka thei cang, fundraising nan kawlmi. Cu hlan ah a thong thong i an zoh hna atu ah thong hi thum thum bak a si lo cu. The Chinland Information Live ka thlai ka page a zohtu tluk men an si lo. Nan fundraising kawl tikah. Chinram kan dawt nan hei ti. Nan pu AA nih Chinram a firmi ko nan nan ka nan cip i nan hei hol lo. Nan hna nan na chet. Ui hmanh uco hmanh nih khin a inn a thei cu. Ar hman khi saram kan timi zei kan rel lomi kan duh caan ah kan chui kan duh caan ah kan tha sa kan eimi ar hman nih khi a zuatu inn a thei. A zuatu nih a thla i zinglei ah a thla i zanglei ka inn ah ka lawi hau cang tiah a inn a thei. A zuatu a thei. Nan nih CB cu tuak ko. Ar hman nan tluk ti lo he. Na inn nan ram nan thei lo, nan inn nan thei ti lo. Play one nan rampi, play one nan innpi. Rakhan nih a lak, Rakhan nih a ram a chiam i tu nan ka nan chim. A zeihmanh nan holh lo. TL TLA bawi a bawi CNA le CB kong hi Facebook ah chim hlah u law Kawl ralkap nih kan uk ṭhan hna hna ko seh. A buai tuk. Uh, ang kong thei zong ka huam ti lo Kawl ralkap uknak hman ka duh deuh cang. Hin pawl hin cu khattale na ruahnak kha kei ka khattale ahcun nangmah ruah ning si ko nain kei nih cu kan pawmpi lo. A ruang cu Chinram chungah a cangmi buainak hi Chinram lawng a cangmi si lo. Thlanglei ka Chinram ah a cang. TNLA umnak hmunhma a cang. PDF tampi an umnak hmunhma a cang. MNDAA sinah a dangdang tlangcung hriamtlai phu an umnak hmun kip ah mah le mah tlangcung hriamtlai tlai buainak a um. Ramri i cu kong ah ram i cu kong ah. Ram an cu nai an ni lei cu khua ngeitu nih an khua an zuar lo. Ram a ngeitu nih a ram an zuar lo. Miram tu kha fir na tim. Rakhan nih atu Chin ram a fir bantuk in. Asinain kan ni cu kanmah Chinmi lila nih dawh Chinmi lila nih dawh miphun dang Rakhan sinah Chinram kan zuar cu. Chim lo awk a ṭha lomi le dai tein umpi awk le ṭhutpi awk ṭhami a ṭha lomi thil si lo. Chin mipi nih kan fian a hau i kan hngalh a hau. Nanmah CNF pawl in Paletwa i AA um theinak nan rak pek khi nan bal bik a si. Surbung Lal Zani. CNA nih zei CNFA nih zeitik ah dah Rakhan e van ra law kan ram ah ra um ko a ti bal. A tinak video nan ngei maw? A ti lo voice evidence tatti nan ngei maw? Nan pu le nih CNA min chiat duh ruangah an chimmi pei si ko cu. Cun a hlan lio i CNFA hna cu atu i CNFA a dotu pawl pei an si ko hna cu. Mihlun tham cu Pu Zing Cung ti pawl pei an si ko cu. Pu Zing Cung hna cu naite lawng ah CC rian CC chung CNF ah chairman a ṭuanmi si. Chinland Council a dir hnu in. Cu hlan i CAA he a rak i pehtlaihtu hi Pu Sui Khar ti hlah u, Pu Solomon Thang Ding ti hlah u, Pu Ṭhat ti hlah u, Pu Zing Cung ti hlah u, Pu Thlai He ti hlah u, ti hna hlah u. Anmah pawl hlan ah CNF a rak dingtu le chairman a rak ṭuan hmasatu CST pawl CNF a rak ṭuan hmasatu Honda si. Hakha, Thantlang an si lo. Palawan Mindat an si lo cu. Falam dawn an si cu. Na fiang maw? Ṭha te tuak u. CNA atu a ṭuantu chairman Pu Zing Cung pu hlah u. Nan pu khuanak ding sampar samfa fang khat hmanh um lo. A hlan i CNF a ṭuantu hi nan pu le pawl no thangkap ti pawl dawn si ko cu. Anmah khi a hlan ah AAT pawl Palawa hrawnghrang ah an rak um lai hrawng an rak um lio hrawnghrang rianṭuantu cu nan pu le pawl khi an si. Pu Zing Cung te pawl hna cu Kachin ram ah um pengmi an si. Thil he ka holh fawn law ka ti nain nang ka holhter peng. Ka chim taktak ahcun nan cel la lo nan hna nih a ngai kho la lo. Nan pu le pa khi va hal u. Atu i CNFA a dodaltu pawl nih khi a hlan ah AA ti pawl kalay i an ra buai lio hrawnghrang an ra um lio hrawnghrang i lobby pawl an ra si, hruaitu an ra si, chairman an ra si, vice chairman an si. Na Chinland information har lomi tam tuk ka holter hlah. CB lobby le supporter pawl ziangsawn nan thei. What do you know about history of CNF and CNA? Hong ti dah leader an si, hong ti dah hruaitu an si. An foundation an thei maw? CNF Pu Zing Cung ti pawl chairman an ṭuan hlanpi, Pu Zing Cung ti pawl rentha an ngei hlanpi Kachin an um lio i Rakhan e kung pu kal rak um cang mi si. Pu Sui Khar nan hei ti. Pu Sui Khar he nih e e ro um maw ti lio tete nan ngei maw? Evidence nan ngei maw? Kum li le cheu chungah Pu Sui Khar nih e e pawl Palewa a umter hna nan ti. Kum li le cheu chungah evidence pakhat hmanh nan langhter kho lo, tete zong pakhat hmanh nan langhter kho lo. Mipi sinah pakhat hmanh a kan fiater kho lo. Nan langhter kho lo. Nan langhter kho cemmi cu midang nan hlan hna i tangka nan pek hna i online chung i li le horhawl in mui lang ngam lo i aw in record nan tuahter hna nan chimter mi hna dah ti lo cun anmah AA le AA zong nih khi atu ah khin Palewa khi Pu Sui Khar nih a kan umter ti hna sehlaw atu ah khin a rak umter lio hna sacho an ngeimi vialte khi Rakhan A nih CB pawl pek cang hna lai i CB media pawl a pek cang hna lai i Kawl media pawl pek cang hna lai i Rakhan media pawl pek cang hna lai online chungah an langhternak a sau tuk cang lai. Kum li le cheu chung Rakhan AA C, C, atu i CNFA nih an rak pek hna timi tatte CB media le CB lobby nih pakhat hmanh an langhter kho lo. Kei nih ka langhter khomi cu a hlan ah CNFA chairman hong dah si, CNA ah chairman hong dah si, CS hong dah si timi pawl ka langhter dih ko te the Chin Information nih. A zeidah nan theih? CNF tuanbia. A hlan in CNF AA kong e AA pawl Palewa lu lio e hruaitu pawl cu nanmah Falam atu CNO CNDF a thli te a dirkamtu pawl khi pen si ko cu. A hlan te bawi ṭuan duh i an lungthin a dik lo caah atu ah an a phio le CNA a dohtu ah a hlan ah CNA, CNF, CNFA thi le nun tiin a ra ṭantu, a ra dirkamtu, a ra dir hmasatu pawl nih atu ah CNA, CNF an doh. Zeiruangah an thinlung a ra dik lo caah anmah tein an hnual, anmah te an sining a langlang i an phioh. Kha kan fiang a hau. CB media pawl ṭha te ka bia the Chin Information bia ra ngai u. Si Pu Sui Khar mawchiat ti hlah Pu Solomon Thang Ding mawchiat hlah Pu Pathat Ti mawchiat hlah. CNA nan mawchiatnak ding pakhat hmanh Palewa kong um lo. AA kong ah. AA pawl Palewa an lu lio i lobby le chairman ti pawl ra ṭuantu cu nanmah atu i Falam lei Falam tiah nan dihlak nan si lo ah CNO CNDF supporter chung i a thli tein a tawdawmtu pawl hruaitu CNF a dotu pawl khi a hlan ah chairman an rak si ko cu. Pu No Thang kam hna khi CNF a hlan i chairman ṭhing dawh si ko cu. Ex chairman dawh si ko cu. Ṭha tein Chin mipi nih kan tuak a hau. Mah zong hmaizarh Chinlo Chinlo media maw silo media pakhat ka ṭhu te la a private media silo group media ka ṭhu te tikah fiang taktak in ka phawh ka chim te lai. Li in bia hram nan thawk i li in nan kal so. Khoi atu ah biatak ka van chim le nang ka leh kho ma? Atu na ca ṭial tu pa kha min na min hong seh. Comment van pe ṭhan tuah ka chimmi ko a dik lomi. Ka chimmi hi a naa fiang lo sile nan pu le hal hlah u. AA Chinram a lutertu cu Sui Khar hei ti Pu Sui Khar hei ti pawl la. Pu Mon hei ti pawl. Nan ningzak lo maw? Nanmah nih zeidah nan thei tete zong pakhat nan ngei lo. Evidence zong proof zong pakhat nan ngei lo. Nan lu kha i dawm u law i khun cuang kha i cia rong la nan ca a ṭha deuh. The Chinland Information kum chung cu atu hnu a tang rihmi zong ah Pathian nih dam te a ka chia i ramcar rian ṭuan rih ko seh a ka ti ahcun biadik a lang thluahmah lai. Ka phuan thluahmah lai, kan phawng thluahmah hna lai. Kan nunnak nan kut ah um lo kan ti cang hna kha Pathian kut ah um ka ti cang kha. Saul cu ralkap a thongthong a thongthong a ngei. Saul cu feikhawh thiam taktak a fapa Jonathan zong um ko. Saul cu ralkap a tingting a ngei ko na. David cu ralkap a ngei lo. Tuukhal te a si. Saul nih a nunnak lak ding in a dawi peng, thah a tim peng nain zeitik hmanh ah that kho lo. A ruang a nunnak Saul ah Saul kut ah um lo timi kha a fiang David nih. A fian tikah a rian te kha David nih a ṭuan i Saul nih a that kho lo. Saul ṭhutden tu ah that a timtu, thah a timtu, thah ding a dawitu Saul ṭhutden cungah Saul ṭhutden tu ah David tu a ṭhu. Mah nih zeidah langhter? Atu lu kan dothlennak he tahchunh ding si i keimah he zong kaa tahchunh pengmi si. Okay, anyway, a si ahcun Paletwa kong kha cu mah fi hrawng ka van kal sila a van sau pah rua ka ti mipi. Ka thil pakhat chim ah khin khi zei ka ti la comment tete khi zei ṭhat thei huaha lo in le CNF chiatnak lung te khi an chim an phuan tikah khi ka ai khi pung pa cu a ruang cu CB an dirhmun an cawlcang ni an a thawk ning le bai an lungput ka thei cu CNA zeitluk in an tur le ve le an cawlcang ning ka thei cu. Ka ka mi ka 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 inner inner life in ka feeling mi khi na sinah ka ka chim mi si. Keimah na ka phua chom mi um lo. Atu hi zeiruang dah hi ralṭha tein ka chim ngam? CNFA ka ṭan tuk caah a si hlei lo. Thil dik CB le AA le atu ah thil a cangmi kong he pehtlai in CC he pehtlai in a kal ah thil a ra cangmi pawl ka fianter mi si. CB supporter pawl zong nan ngam te taka cu a ngam mi nih debate ka tuah. CB media pawl a mui a lang ngam bak mi nih debate ka tuah Palewa kong ah. Li ka chim lo mu. Mah kong he hong hmai ka chim lo. Keimah tein ka theih ko. CB media. Atu le a ṭhawng bak ai timi pawl, a cak bak ai timi pawl, Palewa ko debate na ngam ah cu ka tuah. Sukhar nih, Pu Sukhar nih AA pawl umnak nawl a pek hna. Nan timi tete nan langhter lai. Debate nang ka tuah ahcun. Cun kan hal ve ding mi hna cu Chin ralkap kan si nan ti lo maw Chinram nan zuar nan zuar nan pu nan firter kan ti ve hna lai. Nanmah nih question an ka ṭho ahcun nan question phi ka tha la lo le ka chim lo ka cu ka ngam tuk. Ka thei i ka ngam mi thil si ca debate kan sing kho mi a tam a kum kha sa cang debate kan sing kho mi na a huma debate nang ka tuah lo. Thil dik a si nan tiah the Chinland Information thu phal na rel nang ka ti bit dik lo na chim nang ka ti debate ka tuang ca na ngam ah i tuan ha sa ca. Chinram kong ah atu lio Chinram kong ah 2021 in siseh 2021 hlan i thil a hlan i cang ka cu tam ka thei lo nain Palewa kong le kum thong hnih le kum 20 le kum khat in kum thong hnih le kum 20 le kum nga tiang atu August thla tiang i a cangmi thil kong ah debate CB media nih nang ka ngam bak ahcun ka sing kho. Ka ready, I'm ready for you guys anytime. Zeiruang dah ralṭha tein debate tiang kan tuah ngam hna? Biadik a si caah a si. Cun thuphan na rel nang ka ti, li na chim nang ka ti, li ka chim zong nang kan hal hna lai, nang ka chim lai. Li ka chim zong tete kan pian hna lai. Cun nan mah CNFA kong nan chimmi kan hal ve hna lai, di tette nang ka pia dih ve lai. Kan pia hna lai. Kan pia hna lai. I'm ready for you. I'm here for my children, my people ka ti cang kha. Ka ram le ka miphun ca thil dang ah cu ka palnak le ka sualnak cu tampi um ko lai minung ka si. Nain kan ram dothlennak kong he pehtlai li le hrawhrawl in Chinram online chung li chim ka duh lo. Pathian nih thei li ka chim lo. Pathian nih ka min ah a herh lo va hmang hlah un ti. Thil dik ah cu Pathian nih hman a kan san ko cu. Atu ah CNFA lei nih atu ah ka bia an ngei ko lai, ngeimi an um ko lai ka zumh. Voi khat tal The Chin Information man ra chim ra phuang a ka timi nan um maw? Nan um la lo. CB pawl kha te khan ra ti hna, AA pawl kha te khan ra ti hna. A ka timi pakhat hmanh nan um la lo. CNA media ka si lo, Chinland Council media ka si lo, Chin media ka si. CB le AA le ZRA le CC karlak thil a cangmi ka theimi le ka hngalmi le ka hmumi kha ralṭha tein online chungin mipi Chin mipi a thongthong sinah ka aupi ngam i ka muichia te hin kaa lang ngam i ka awchia te hin kaa lang ngam i ka thiam chawm hawl le fimnak le tikhawnak hmang in kaa zuam i ka chimmi si. Mah ka chimmi keimah ca hlawknak pakhat a um maw? A um lo. Ka chim ruang tangka fang ka te ka hmu maw? Hmu hlah. Ka Chinram ka dawt, ka Chin mipi ka duh, ka Chin mipi ka dawt, ka dawt hna i ka Chinram ka dawt. Keimah ban keimah chan lio i ka tuar bantukin mi Aung Hlaing kut in ka tuar bantuk hmailei ah ka Chin mipi kan tefa tuar ve hna hlah seh ti ka duh caah ka caan lio si ka ti ram ca tiin nun ka pek i ralṭha tein bia ka chimmi si. Pu Solomon Thang Ding nih a bia chimmi kha The Chin Information pei sawng ka chim ko kha ka tar ko kha. Nan duh si le a chimmi ko ta keimah ka that ti ko kha te. Ka ram zuar hlau, ka mipi zuar hlau ti bak. Mah bia te nih kha thazaang tam tuk ka pek. Kan pu le pawl bia an chimmi a sasawh an chim lo cu. Cheukhat nih cu kan pu le bia chim tiah khoika zawn dah ka soisel la, khoika zawn dah ka do la timi lawng kan ngei piak hna cu. Khoika zawn dah pal la timi kan ngei piak hna cu. Si hlah, kan pu le bia chimmi hen zei fimnak dah ka lak lai i ka thei lomi thil zei zawn zei zawn te dah um. Ka zawn te zei a bia te khi zeitin dah ka ruah lai. Zeitin dah experience ka ngah kho la sin a bia in. Fimnak zeitindah ka lak khawh lai timi tu kha kan lak ding si. Kan ni cu dothlor in kan doh hna. Atu atu lio cu maw Chin mipi fim lo nak ah fimmi kan tam tuk. Fim lo nak ah fimmi kan tam tuk. Fimnak ah fim lomi kan tam tuk. A hlei in tangka thil a ti a ngei diomi le a holh kho diomi bia pawl khi bia kan rel. Kan ni pawl misifak te zing zingzan ei ding hmanh a hmu lomi pawl ca pawl nih kan chimmi bia hin cu bia dik a duh taktakmi le thil Chinram a daw taktakmi lawng nih bia na kan lak piak. A tak chim lo ko ahcun ralbawi pawl tampi zong nan si. Thil a ti kho ding le tangka ngei ding le ve bia chimmi pawl khi um e kan ti. Chanthar mino tampi nih an bia kan el ngam ti hna lo. Kan lung chungah kan chia sawsawh. Ram na dawt taktak i na mipi na dawt tak ahcun na lungthin ah ummi thil ralṭha tein chim phuak. Khakha pasal ṭha timi cu si. Cheukhat nih The Chinland Formation na bia chim dah hi ralring deuh. Tahchunhnak ah mi pakhat nih in that hna sehla in nong hna sehla na ca ṭhathnemnak um maw? Chin mipi nih a pawi tuk ai na ti lai i ning nazi cheu nazi pakhat hrawng an ngei an chia an ngei a chiat lai a chia lai i an a phil la thazing ah cu an ka ti. Chin mipi tuanbia um kaa tim lo. Li ka chim lo. Hmailei ruahchannak ka ngei lo. Chinram dothlennak kawl pehtlai rum ding le rum lo ding ko buainak ka ngei lo. Kei cu misifak ka si midam tuk le a rum kho ding zong ka si lo. Asinain dam tein Pathian a ka umter lio ah a kan pekmi kan ram, a kan sermi a kan serpiakmi kan Chinram a venghimtu ding le a zohkhentu ding ah Pathian nih a kan thimmi a kan pekmi si timi kaa fiang caah ralṭha tein The Chin Information outline chungah bia ka au ngam i ka chim ngammi si timi zong kha mipi nih tuzan ah rak ka theipi a ti kha ka van nawl duh hna. Khualsim sangpi mahtin an tuah anmah tuahmi a si na ti a si ahcun thil hmai ah a tuahtu pa zong kha atu ka chimmi kong he pehtlai mah pa nih a tuah mah pa nih a tuah timi kha ka chim ka thei lo. Atu hi Lichim tu CB i a tawdawmtu pawl cu Pu No Thang Kam ti pawl si ko cu Pu Le Lian Luai ti pawl si ko cu ka chim ngam la lo le an min ka chim ko hi anmah ma ka van cawi hna la le ka an mui ka langter lai an umnak ma ka van lak hna la le an mui ka ka langter lai cun Palewa Rakhan Rakhan ram zong CB nih AM pek timi kong he ka chimmi kong he pehtlai a dik ko sta. Ziah CB le area CB pawl nih Chinram ca hriam kan tlai an ti. AA nih atu Palewa Rakhan ram ah chia. Ka kha hman hol ṭung lang ka chip. Chin hriam tlai an si maw? Chinram a dawtu tak ni cu atu ah Chinland cozah pin statement a chuah cang he. A her ning in kan Chinram kan ven lai kan tawrel lai i a her ning a her ning in Chin damia pawl cungah dantatnak kan tlun kan kalpi lan ti ko hin te. Ram daw taktak tu nih cun kan ram pakhat i a tlau zong an siang lo. Kan minung pakhat an thi zong an siang lo. Kan biaknak le kan mipi a rawk le an tuar zong hi an siang lo. Ngakchia bantukin khatiang kan hrifia kha cun caan ka ngei lo. Biadang chim tam tuk ka ngei ca kha cun nangmah ra tuak ve cang ko. Okay, Palawa kong kha cun mah vial kha selaw tu ah cun pahnihnak ka lut lai. A pahnihnak zong hi van sau pa te lai i a pehtlai dihmi si. I mah kong ka chim tikah an ṭhimi tete nan um sual ahcun Chinram hriamtlai chungah rak ka theithiam te law a biapi mi cu ca ralṭha tein ka chim lai. TNLA atu ah lam a pit thluahmah. TNLA cu zei phu dah an si ti ahcun AA, MNDAA le TNLA hi phu khat an si. Alliance an si i Three Brotherhood an ti ve. Chin Brotherhood a um bantukin thlanglei ah Three Brotherhood a um ve. Mah Three Brotherhood chungah hin thlanglei tlang cungah a sual cemmi phu an si ve. Thlanglei tlang cungah Rakhan A khi cu Kachin KIA sinah ca sual ngam lo. A ruang cu KIA nih atu tiangah a kuttang ah zeipoh a tawlrelpi mi si. Chinram ah sual a si i khi thlanglei ah cu KIA sinah cu a dai. Na Rohingya mipi sin le amah Rakhan ram ah cu sual ko nain KIA sinah cu tu a sual lo. Nain TNLA hi zeitluk dah sual ti ahcun TNLA zong hi naite hriamtlai mi si ve ko. KIA pawl cu an pu le an pa te an pa le an si. TNLA nih atu a ra lakmi hmunhma pawl ah khan KIA pawl an rak umnak le an ra cawlcangnak le sakhan le outpost kai an ra chianak lawng te si. KIA nih oppose ke le KIA lawng si lo SSPP pawl le KIA pawl nih oppose ke le veipuan ra chianak vialte kha KIA le TNLA ti pawl i bawm in an lak. An lakmi pawl kha atu Rakhan A nih Chinram a fir cuahmah bantukin TNLA nih Hakau phun ah a lak i KIA ralkap an tlaih hna, an vuak hna, an thah hna zong kha nan theih. ML, MNDAA zong nih KIA an thahmi hna zong kha nan theih. Alliance an sual bak cu CB zong CB chung CB an pu AA le TNLA le AA MNDA he an sual bak. MADAA cu tu ah Me Aung Hlaing sinah Lashu vialte a zuartu khi si. Tlangcung hriamtlai ci ko na Lashu khua pe zuartu kha MNDAA can si ve. TNLA TNLA hin zei ruang dah atu a sung thluahmah ti ahcun TNLA, MNDAA le AA ti pawl an hriamnak an hriamnam laknak hrampi cu KIA le Wah sin an lakmi si. Wah cu zei he dah na pehtlaih tiah cu Taluk he a pehtlaihmi an si. I MNDAA cu Taluk nih sac ralhrang he i rem ding in biakhiahnak a tuahpi i an rem i Lashu khua pe pek ṭhan cang sac ralhrang sinah. Atu a kahdohnak an tuah lo hei ti ko seh. I mah kha zei dah pi te Taluk nih Wa sinah rianṭuan i Wa nih MNDAA a rian a herhmi a phi piak ve. A phi piak tikah MNDAA hriamnam ngei lo cu a cawl kho ti lo. A lam vialte Taluk le Min Aung Hlaing le MNDAA nih an phi, sorry Wa nih an phi piak tikah MNDAA a cawl kho ti lo. Cu ve bantuk in TNLA zong A unau le a pa le a pu simi KIA a umnak ne ah a ṭhawl i a ralkap a thapiak i a vuak hna i a tlaihpiak hna i a hriamnak a firpiak a chutpiak hna caah KIA le TNLA zong atu ah cu hlan bantuk i pehtlaihnak a fek ti lo i cu lawng si lo SSPP le TNLA karlak zongah pehtlaihnak a fek ti lo. Revolution revolution kan thok a thok ka in khan cun Myo Han ana a lak ka in khan cun pehtlaihnak a fek ngai. Asinain CB bantuk in TNLA zong Hakau phun ah a lak i khua pakhat hnih a van lak, sakhan pali nga hrawng van ting bak in a van i porhlawt i KIA a umnak i a ṭhawl. SSPP a umnak i a ṭhawl hna tikah a lam a pit. Atu ah Taluk nih sac ralhrang he i tong u, i rem u tiah TNLA a forh, MNDAA bantuk in. Nain TNLA nih a duh ve lo caah Taluk nih Wa chawn cang. Wa nih TNLA kan bawm ti lai lo ti ve bak. Hriamnam um lo in Chin, Chin Kawlram dothlen a kalpi khawh a si lo nan theih. A hriamnam le a herhmi vialte Wa nih a phi piak bak le atu ah TNLA umnak TNLA nih a lak ciami sakhan pawl sac ralhrang nih an lak thluahmah, an kui thluahmah. A pawngkam ka bawm u ti, ti ding a ngei ti lo. Rakhan A nih a bawm kho la lo. A ruang cu Rakhan ram le zong tu ah sac ralhrang an lut thluahmah ve lai. TNLA tuahsernak nih zeidah a kan cawnpiak ti ahcun Chinram chung zongah atu ah TNLA cawlcanghnak le MNDA pawl an an tonmi thil hi kan minung tam hriamtlai phu tampi nih ka tong te lai. KIA ti pawl cu TNLA, MNDA ti pawl nih doci an si lo. Doci an si lo. Lawng si loin cu hlan te a ra back up tu le a ra dawtu minung an do tikah KIA nih ṭica si lo a tlangcung hriamtlai kan si dothlen ah kalpi kan si tiah hnu a sau piak. Atu hi CB pawl le AA nih Lailengpi pawl an fir Matupi operation kan man kan tuah lan ti an CC nih a kir tak bantuk in khan Kalay ah KIA nih a kir tak ve hna. Mah KIA nih excuse a ngeimi, theithiamnak a ngeimi kha TNLA nih caan ṭha i lak in KIA umnak kha a det thluahmah, det thluahmah le KIA nih hnu a saupiak ko. Asinain KIA nih le hau loin Wa le Taluk tu nih Min Aung Hlaing tu nih rian a van ṭuan i TNLA tu ah sakhan a sung thluahmah. KIA um sehlaw ka KIA nih a bawm khawh lai. KIA he TNLA he an do ṭi lai, Min Aung Hlaing khan tei lai i Min Aung Hlaing ralkap rami kha an tei hna lai i an chut kho hna lo Min Aung Hlaing ralkap nih. Fung pahnih le pakhat cu ai dang. Ti hrai ka din le hrai hnih din ai dang. Rawl kheng hnih ei le kheng khat ei aa dang nan theih. Le zeidah Chinram he zei ruang dah mah kong ka van chim ti ahcun atu kan Chinram zongah CNA CC ralkap le CNA nih an lak ciami hmunhma CB ti pawl nih Falam ti pawl an hei lak. Hiti kan ti lo maw? Matupi AA hmang i an van lak. Hiti Palewa ti Kanpalet ti pawl AA hmang i an van lak bak in CB pawl nih CNA an zuamcawh an zuamcawh colh. TNLA bantuk in CNA an zuamcawh ve colh. CNA an zuamcawh ve CB nih. CB kan ca hna nan rau la lo, nan zuamcawhmi hi nan tai la lo. CNA cu KIA bantuk in a ṭhawng chin lengmang lai. A ruang cu CNA cu dothlen kum thong le kum 20 le kum khat ah a dirmi si lo. Kum 30 le a dir cangmi si. Hriamnam ṭha ṭhiar a ngeih lo le si. Atu ahcun a ṭhawng thluahmah cang. A cak thluahmah cang. A tang rihmi atu hnu kum hnih thum atu ning atu ning bantuk in Chin mipi nih CNN hin nan ṭhawnter i hriamnam an herhmi nan cawkpiak hna i an ei ding tirawl ṭha tein nan pek hna i chaw le va nan thaw ko ahcun atu hni kum hnih thum ahcun CNA hi nanmah nih bawm hau ti la lo. Ka chim ngam. Anmah te hriamnam an ser khawh cang lai. A zin pei nan saipiak hna ko cu. Kha tahchun ah ka van tuah lai. Online chuah thil a zuarmi, dawr a tuahmi dangdang. A zin nan ngeih hnu lawng thil nan kalpi. Nan zuar kho, sipuazi nan tuah kho. Cu ve bantuk in CNA nih a zin a ngei ve hau. Hriamnam a ser khotu ralkap engineer tampi an ngei cang. Engineer tam tuk an ngei cang CNA nih. Ralkap chungah mu. A lenglei ramdang lei zong in si hna seh ka lei zong tam tuk an ngei cang. Minung cu an um ko. Minung nih an hman dingmi thilri a tlamtling kho rih lo. Chim ka van duhmi cu CNA hmailei ah bawm peng a cu hna hnuk la nan ti ahcun atu tein hin CNA nih an herhmi hriamnam cawknak ding a rin saipiak u. CNA ralbawi chawn hna u, Chinland cozah chawn hna u, CNF chawn hna u, zeidah nan herh? A zin zeizah dah hau? Zeizah dah kan thaw a herh? Chin mipi kan i zuam lai. Kan ralkap nan ṭhawn lawngah kan Chinram ah federal kan hmu khawh lai timi lungthin nan ngei lawngah atu i CB hei ti AA hei ti pawl Chinram fir le a zuar cuahmah mi le Chin mipi zei rel loin ZRA ti pawl bantuk in mi Aung Hlaing bantuk i Chinram a khangmi Chinram ca dothlennak kan tuah ti Chin mipi inn a kan khangpiaktu ZRA Chin mipi biak biakinn a kan bawm a kan thlakpiaktu CB pawl lu lak an tlau khawhnak ding ah le AA a tlau khawhnak ding le Chinram ah dai te kan um khawhnak ding le me Aung Hlan kan ralpi kan tai khawhnak ding cun CNA ca a zi nan sai piak hna hau. Minung caan um ko ee tu ah khin an ser dingmi hriamnam a um lo. Hriamnam khoika dah kan cawk lai timi an theih ko ee. A cawknak ding tangka um lo. A kalnak ding tangka um lo. Khakha Chin mipi nih kan fian a hau. Ram thumnak ummi biatak tein an ṭan hau. Atu lio cu ram thumnak ummi Chinlung media Vauruang ti pawl ka zoh tikah nan rianṭuan ning ka zoh tikah CNA ca tangka nan thawhmi ka zoh tikah ka lung nan tling ngai. A kai thluahmah, a kai thluahmah. Na thawhmi hi nangmah ca lawng si lo cu. Na Chin mipi umnak a ngei lomi vialte ca na thawhmi dawh si cu. Na Chin mipi ram a ngei lomi vialte ca ram sersiamnak ding caah inn le lo a ngei lomi hmailei inn le lo ṭha te an ngei khawhnak dingah ram tangah ummi mi kut tangah ralzam i ummi hna hmailei an ram ah inn ṭhaṭha anmah te an sak khawh ve nak ding caah kan ralkap hna nih an herhmi ral kan tei khawhnak ding caah hriamnam nan pek dawh si cu. Nanmah le nanmah thluachuah nan ham si. Hmangei Hualngau, Thantlang paoh tuthleng la thei lo, inn zak pui lo mi. Hmangei Hualngo, Hualngo ti kha hming ka ti chiar, hming ka dah to so, a za thlak ka ti. Hualngo mi pa kha ti khan um ve ngai lo, hriam hmel chia paoh. Hualngo in ti ve si. Thantlang pawl hi maw Thantlang an la dawn an la nga Thantlang lang Hakha va la rawn ti leng nga Hakha an lak an la zo Hakha an la zo hun ah Naypyidaw va la rawn ti leng. An chim ding bik thei tu Thantlang va la na sa Thantlang na la Hakha va la an ti ri hoi la Hakha lak sala Kalaymyo va la an ti la Kalaymyo va la chu Naypyidaw va la an ti ri hoi la. Khakha CB sport ra pu je sa si. Falam nan lak le Falam ah zeidah atu nan cawlcanghnak pakhat mah um ṭung lo activity. Hram pawl le pe a ṭhang ko cu, hram lawng pe a cor ko cu. Hram ṭamtu saram hmanh um ṭung lo Falam khua chungah. Hram lawng a ṭhang. Falam khua chung lawng ah bua. Ke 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 ti hlah online chung kha zei huan nan si lo. Khuapi laklak lo kha buai ding si lo. A donghnak ah teitu simi kha teitu an si ko lai. Atu ah khin CB nih khi Chinram vialte khi va la ding law Hakha khi va tang selaw Hakha khi CC nih va la hna selaw teitu teitu an si ko lai. Falam nan lak hna cu CC ralkap nih an kaa hrul cangmi hna tu nan va nawl ko hna cu ka thei dih ko. CC nih an kaa hmasa hna Falam khuachung ralkap kha e siano sian le CB nih nan kaa cu kan duh la lo nan kamal kama kan kap la nan ti caah khan hnu na sau piak hna mah hnu ah e nan sawm i operation nan tuah ka thei dih kha zong kha ka chim sual cun mipi hmai nan ni zak tuk sual ah dai ti um rih ko ne ma kong khan nan theih lo mi ka dai ti khan hol lo hol lo ti rum ko. The Chinland Formation ucau bo in olan chuak ka bo sa lo cu. Le ka bia van pe ning la TNLA nih a ton cu ma mi thil hi Chinram i hriamtlai phu cheukhat nih an ton te ding mi future i thil a cang te ding mi hmanthlak pakhat si cu. TNLA cu ma cu an tong i ti sa sawh awk a si lo. Kan pawngkam ah thil a cang mi zei ruang dah can Zei a do ca dah can? Ziah TNL cu KIA he ramri a ummi si ko cu zei ruang dah KIA nih a bawm lo? Ziah TNLA sakhan vialte sac ralhrang nih an lak thlum ah? Tlangcung hriamtlai sakhan zei ruang dah sac ralhrang nih an lak ciami sac ralhrang nih zei ruang dah chut thlum ah hna? Mipi ning kan tuak a hau, a theng ah zeidah um? Zei ṭhatlonak, zei bantuk hakkaunak lungthin dah an rak ngei, zei bantuk lungput he dah dothlennak kan rak an rak kalpi timi kha mipi nan fian a hau. Atu Palewa Rakhan ram ah AA nih a chimmi zong nan thinphang hlah u. Ralkap kha ṭhawnter ko hna u. CC mipi kut ah um ko lai. Chin mipi kut ah um ṭhan ko lai. CC mipi si lo Chin mipi kut ah um lai. Ka zum o, the Chinland Information ka zum o. Kan mipi nih atu lio kan ṭuan khawh ciami cu kan ralkap hna ṭhawnter cakter kha si ko. TNLA a tonmi hi CB nan cungah tlung ve lai. AA nan phio lo ahcun nan pu AA zong a tong lai. A tong lai. Cun Chinland Council si lo sac ralhrang nih Palewa pi khi AA chut ahcun AA ke cu a pelh bak. AA a pawcawmnak le a hriamnam laknak cu Palewa lam khi si ko. Palewa te khi um hlah sehlaw AA hi tluk i a ṭhawng la lo. Khakha mipi nih kan fian hau mipi nan lungzor hlah seh. TNLA sin ah cangmi Chinram chung ah cang te dingmi si caah khan Chin hriamtlai chung zongah kan zuamco lo dingmi kan zuamco sual ahcun kan pal tuk sual lai. Mipi nih CNA nan ṭhawnter a hau hrimhrim. CNA ṭhawn lo ah Chinram ah kan dothlennak hi a tlamtling lai i the dream the, the, the dreams that we have mu zanmang kan ngeimi kha a tak a tling lai. reality ah cang lai. CB dangdang zong atu ah CNO CNDF CB chungtel zong an lungput ṭhat lo ca tu lo se umnak ngei loin hmunkip ka tipa na ṭhek. Cu ve bantukin CB chungtel dangdang zong umnak hmunhma ngei loin a caan a zak ti a si CNA nih a za ti a phomh taktak hna ahcun an i ṭhek dar ve ti lai. Nan zum lo si rak hau u. A ruang cu CNA thazaang ka theih. Zeitluk dah thinlung a can i zeitluk dah ral tuk an za ṭhawng timi kha chim ka van duh. Kum 2021 kum thong le kum 20 le kum kha kum hnih kum thum hrawnghrang i CNA thazaang bantuk kha ruat ti hlah u. Atu ah cu thil tampi aa thleng cang. Timi kha tu ah chim chih ka van duh. Anyway guys, kei zong ka ba pa cang i ka thlen zong chuak pa thazaang tu kan ruat ṭhan te hna lai. Tuzaan kan ruahmi hi a ṭha ko nan ti i a biapi tukmi a si tiin ka ruah keimah caah cun nan Facebook nan page ah group dangdang ra share cio ding kan sawm hna. Thazaang kan tong ṭhan hna lai. God bless you all up here. Have fun and see you tomorrow night on time.